praegu kõik need noored murravad oma, lõpetavad oma elud nende narkootikutega ja siis tähendab autodega. Mis asja narkootik on? No praegu noored saavad surma narkootikud ja siis autod. Aa, narkootik. Aga tolle ajal, võt, minu ajal, oli surma põhju, noorte surma põhju. Alpinism ja siis võši pilotaž, kõrge pilotaž. Tahtsid teha seda või? Oh, jah, muidugi. Või vitt. Kusjuures see asi ei olnud kole. No nii hea kolla saab, siia ära.